Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Ингье куьгьне йисни тарихдиз физва. ЦӀийи йис алукьун вирида еке гьевесдивди, умудрикди вилив хуьзва. Вири чилин шардал хьиз, чи райондани цӀийи йисан гьазурвилер аквазва. ЦӀийи йисан кьилин суварин ёлкади цӀийи суса хьиз райондин меркездин культурадин дворецдин майдандал абур гъанва. ЦӀийи йисан вилик инал жуьреба-жуьре мярекатар, флешмобар, шиирар кӀелунар, манияр лугьунар ва къугъунар кьиле физва. Райондин вири идарайри ва карханайри акьалтзавай йисан нетижаяр кьазва. ЦӀийи йис атунин нянин сувар вилив хуьзва. Райондин школайра, аялрин бахчайра, музыкадин ва художественный школайра шадвилин мярекатар ва утренникар кьиле физва. Ва и гьерекатар цӀийи йис алукьдалди кьиле фида. Къуй къвезвай яцран йис бегьерлуди, сагъламвал ва шадвал гвайди хьурай. Новый год случится, Дед Мороз к нам в гости мчится. В небе праздничный салют и часы 12 бьют. Огоньки сверкают ярко, свечи, шарики, подарки. Скоро сказка в дом войдёт, скоро будет Новый год. Молодец. Да, наверху горит звезда, а под ёлкой Дед Мороз нам всем подарки принёс. Ёлка, ёлка, чи ёлка, мадни гуьзел. Хьуй. Хьуй гьакӀа. Подарок! Ура! День рождения! С Новым годом! Ура! Так, подарок.